Emne norok siri sinibai naidi. Omo chwng bono siri sinibai naidi norok joto. Omo khe chini Roisabari ni police rok tobwi chini Roisabari hospital o rwphaikha. Bini thani na mobile tongo, na khe kono porichoi potro tongo, mungsa phano kwrwi. Omono norok sinibai kha hinkhe borokni guardian rokno phano kisa khobor rwdi, joto sinibai kha hinkhe share khaiwi. Omo chini Roisabari hospital o tongo tabok bortomano. Bini bwsago pura chuwak bahai wng tongo. Bo mungsa phano saimanya. Naidi kisa. Le bini yang yagra digi kisa kwsa wngjak. Bono chini oroni borok, hospital ni borok kisa treatment rok khaiwi tongjak. Akhe bini teibo kaisa khukchok rok kisa phathejak bini. Bo sombhabona bike rok de accident wngkha saimanya. Bini dol rok de sitar kwlang thangkha saimanya, kisa norok siri sinibai kisa ang bai contact khaidi.